Cua tuag tag, Cua tij laug caum koob txaus txaus ntshai zaj plaub. Ces nyob rau hnub tom qab os, Cua niam thiaj sawv los ua tau ib qho me kua dis tshais rau es no Cua lawv noj tag. Ces Cua niam thiaj ua tib zoo muab Cua pug mus rau puag nram ib tug niam tais uas nyob kem ib lub tsev ntawm es no Koob lawv lub tsev pem toj no xwb os. Ces tus niam tais no mas nws yog ib tug niam tais uas nws txawj txawj xuas cov niam tsev no lawv tej plab me nyuam thiab nws txawj txawj txo tej leeg tu tu li ntawd na. Ces Cua niam thiaj coj mus txog ces thiaj coj mus thov thov rau tus niam tais no, ces tus niam tais no nws ntsia ntsia Cua ua cas Cua yuag yuag thiab Cua daj daj ntseg, Cua tau tho muag na. Ces nws thiaj tias, Me ntxhais, koj twb tsis yog hom me poj niam loj loj li koj niam thiab es koj me me luaj no, ua koj tseem tu tu tej leeg no thiab ces ntshe yuav mob mob koj pob. Ces Cua quaj quaj na, ces Cua yeej nco tau tias yeej mob mob los kawg Cua tsis paub qab tsis yuav ua cas tau rau lawm. Es yog niam tais paub los ho thov niam tais pab txo rau kom txhob mob mob Cua. Thiaj tias, Ua li na, tiam sis me ntxhais os, ua ntej kuv yuav txo mas kuv hais ib los rau koj niam neb thiab na. Kuv yeej yog ib tug niam tais uas kuv yeej txawj txawj txo cov leeg no tiag. Tiam sis yog feem ntawm peb sab poj niam lawm no ces ua ntej kuv yuav txo nej cov leeg no rau nej no mas kuv yuav tau xuas zoo zoo, uas hais tias seb uas yog tias nej yeej mob tu leeg li no txog tiag thiab xwb no ces kuv mam ua koob sia nkaug na, ces mam txo koj cov leeg no rau koj, es koj thiaj tsis muaj qhov tu leeg no ntxiv lawm. Es li cas los kuv yuav tsum tau tav koj cov leeg no ua ntej tso na mas thiaj paub os, uas tias seb uas tsim nyog kuv yuav tu koj cov leeg rau koj pob los sis tsis tsim nyog. Vim kev mob no mas nws muaj ntau yam na, ntawm peb poj niam os. Ces Cua txawm tias, Ua li mas, es koj yuav xuas li cas? Pw nram txaj no kuv mam xuas no ces Cua txawm los mus pw no ces tus niam tais no ces nws ua tib zoo xuas kiag puag saum Cua cov ntsis tav li no. Ces ua cas Cua niam zaum ntawd Cua niam ntsia zoo cas yam nkaus li tus niam tais no nws tav Cua lub plab ces nws mloog mloog ntag na. Ces nws muab tav tav tag na ces nws muab Cua lub plab npuaj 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 tag rau. Ces nws txawm rov qab rub rub Cua tej niag ris no rau Cua hnav tag. Ces niam tais txawm hais tias, Hais no rau koj tus ua niam seb, nyob li ntawm koj tus me ntxhais no, nws qhov tu leeg no, es kuv hais no rau koj na, kuv tsis zoo txo nws cov leeg os. Vim nws cov leeg tu no tsis yog tias nws mob es tu, tiam sis koj twb paub hais tias peb cov poj niam no, yog thaum peb ciav tsis tab seeb peb muaj me nyuam lawm, peb muaj ib txhia ces nkees qaug me nyuam na, ces tsis txawv tus neeg mob. Muaj ib txhia ces ho ntuav xwb tsis nkees tsis qaug, ntuav xwb noj tsis tau, los sim nqaij sim taw ib yam. Peb muaj ib txhia no ces nws nkees tus me nyuam, nws noj tsis tau nrog rau kev mob thiab tiam sis tu leeg nrog thiab. Ces koj tus ntxhais no ntag yog tus tau tag nrho cov mob no. Ces qhov teeb meem no ces yog los ntawm qhov tias tam sim no nws tab tom pib muaj tus me nyuam rau hauv plab, ces nws cov roj ntsha los tab tom sib pauv sib hloov li no. Tiam sis txhob txhawj, yog nws muaj me nyuam mob xwb ces mob dhau caij dhau nyoog nws yeej rov qab ciaj rov qab dim, vim cas tsis yog ib tug kab mob qhov twg ua rau, yog tus me nyuam ua rau xwb. Es coj mus tu zoo zoo rau xwb na. Yog ntshai ntshai los koj ua niam koj nyob kom ti koj pab rawv xwb ces yeej tsis ua cas. Ces Cua niam ces ntsia ntsia Cua tag ces ua tus niam tais no tsaug tag ces Cua niam cia li muab Cua coj los tsev lawm twb ywm xwb ces Cua niam tsis hais ib lo lus rau Cua li na. Ces tsam no ces Cua cia li los mus pw nthi rau tim txaj xwb ces Cua tig loo xav lauj, yog ua cas Cua xav tias yog Cua mob xwb no, ua cas tsam no tias yog Cua muaj me nyuam ne. Cua txiv phem npaum no thiab ua Cua niam nkawd puas dim puas ciaj no. Koob Koob, cas kuv twb ntshai ntshai tsam zoo li no cas kuv tseem ntshai ntshai tau. Zaum no yuav ua cas no? Ces Cua los Cua ntshai Cua txiv, ces Cua muab tig loo xav qhov tias Koob twb ho mus yuav tau Koob tus poj niam no los lawm thiab. Ces Cua tig loo ntshai nrog rau kev quaj tib si. Hnub tom qab kiag xwb, Cua niam thiaj tias, Me Cua, hnub no laj laj nyob pob kws pub qaib tag lawm, ces ev koj lub nyuam kawm ua kuv luag mus wb mus ntais pob kws tom teb. Cua yeej paub twj ywm lawm tias tuag lauj, zaum no niam coj Cua mus ces yeej yog coj mus ntswj pob ntseg ntag lauj, yuav ua tsis tau zaj twg kiag li lawm. Cua tias, Niam, es nkees nkees yuav cas mus txog teb? Los niam tias, Me Cua, koj yuav nrog kuv mus rau tom teb los koj yuav nyob rau koj txiv ntsia koj? Koj twb paub na, hais tias tam sim no koj txiv no zoo li cas, koj no zoo li cas. Ces Cua niam lo lus no poob nthav xwb ces Cua mus nthos nkaus lub kawm ev ces Cua tawm plaws ces ob niam tub pais thiab na. Ces Cua yeej sab sab los nkawd yeej mus so mus so mus so. Ces nkawd mus so mus so ces mus txog rau puag tim teb ces leej niam mus daws tau qhov rooj teb. Leej niam mus ntsaub taws tib si, Cua thiaj los zaum rau ib lub tog ntawm leej niam ib sab. Ces Cua ntsia ces Cua niam kua muag poob dawb vog li lawm ntag. Ces Cua saib dab tsi tau ces Cua cia li nqis ces Cua cia li txhos caug ntua rau Cua niam xub ntiag. Ces Cua quaj quaj nyem rau Cua niam lub hauv caug. Ces Cua niam thiaj hais rau Cua hais tias, Me Cua, ua cas hauv kev ua neej kuv ib txwm qhia qhia koj kawg nkaus. Kuv twb yeej ib txwm hais rau koj hais tias koj yog kuv ib tug me ntxhais me me xwb, es koj tham hluas nraug los kom txhob nco ntsoog hluas nraug siab, vim txiv neej lub siab phem phem, txiv neej lub siab nyob puag hauv qab hiav txwv xwb, es peb poj niam txoj sia twb tsis ntev ces peb twb mus tsis ti, es peb ces tsuas yam zoo li tus tsov dig muag qi muag nti yuav txiv li no xwb. Es peb thiaj muaj ib feem poj niam tau yuav txiv phem phem li koj txiv no. Es kuv twb ib txwm hais rau koj hais tias ua nkauj ua nraug ua kom dawb kom huv, koj yuav meem yog kuv tus me ntxhais kom tij tij lim rau hauv lub neej. Ua cas dej num ib puas tsav yam koj tij lim tag nrho li lawm, tiam sis ua cas koj ho tsis tij lim rau neb kev nkauj kev nraug no? Me Cua, zaum no koj ho poob yog kuv ib tug ntxhais muaj me nyuam li no. Ua yog li no ne, ua neb muaj kev daj kev deev thaum twg los lawm es tsam no koj mam los mob los nkees tus me nyuam no? Cua thiaj hais rau Cua niam tias kom niam txhob chim rau Cua, kom niam txhob tu siab rau Cua. Txhua txhua yam tshwm sim rau hauv Cua lub neej, tsis yog Cua yeem yeem, tsis yog Cua txaus txaus siab, tiam sis vim Cua raug mos, ces yeej yog ntawm lub tsev teb no ntag, lub txaj ntawd ntag. Ua niam puas nco qab tias muaj ib zaug niam kom Cua tuaj de zaub ntsuab mus rau niam ua zaub pos ntsev cia? Cua niam xav xav, Cua niam thiaj tias, Es me Cua, koj txhob hais rau kuv tias yog zaum ntawd na. Cua tias, Yog zaum ntawd. Ib txwm Koob wb txoj kev nkauj nraug kuv yuav mus qhov twg kuv tsis tau luag, kuv yeej mus yaum Koob ua kuv luag, Koob kuj yaum kuv ua Koob luag. Koj ua niam koj twb paub, es kuv yeej xav tias Koob yeej coj ncaj li no rau kuv txhua txhua zaus lawm, ces kuv yeej poob yog ib tug hluas nkauj uas Koob yeej saib tau taus kuv, Koob tsis khuv yuav ua li ub li no tsis zoo rau kuv. Tiam sis zaum ntawd ua cas wb tuaj tim zos tuaj tshav ntuj nrig, tiam sis wb tuaj poob rau daim teb no xwb ua cas lub ntuj cia li dub cia li tuam tsam nag loj tuaj, es wb ntub nag tag li vim wb tab tom mus de zaub thiab ces cia li tuam tsam nag. Es Koob muab kuv cab khiav los tau rau hauv tsev teb ces no no heev li ces wb ntub nag tag li lawm. Ces Koob yog txiv neej ces Koob hle hlo Koob lub tsho los ziab, tiam sis kuv yog poj niam kuv txaj txaj muag kuv ntshai ntshai, es kuv tsis kam hle kuv lub tsho. Ces Koob yeej tab tab kom kuv hle tsho los mus ziab tiam sis mas kuv tsis kam. Es kuv yog koj ib tug ntxhais me me xwb ne niam, es kuv tsis kam li no los no no ces nyob nyob ces kuv pheej ib sij tshee ib zag thiab. Ces Koob cia li txhom kuv ces Koob cia li muab kuv txhom hle tau ces Koob twb ho coj mus tsi kua nraum es zoov lug tag los lawm. Tiam sis mas thaum no kuv tsis muaj tsho hnav ces kuv txaj txaj muag rau Koob ne. Es kuv cov plaub hau ces yeej npog kuv nrab qaum lawm tiam sis mas kuv txawm cia li tig xub ntiag rau pem sab phab ntsa, kuv cia li muab tes los thaiv kuv lub xub ntiag lawm xwb kom Koob txhob pom xwb. Es kuv tsis faj ne. Es xyov Koob lub sij hawm no xyov Koob xav Koob li cas. Es tos kuv nrog ces Koob cia li muab kuv kwv hlo coj mus cuam kiag rau tim txaj xwb. Es kuv no es luaj no xwb es Koob koj twb paub tias yog ib tug txiv neej loj loj ne. Es kuv puas dim Koob tes mas? Es hnub ntawd ces txawm yog hnub Koob cia li tuaj ua no rau kuv tom teb no. Es tom qab ntawd kuv tawm tawm paj kuv ntshai ntshai thiab kuv cem cem Koob kawg nkaus li lawm, kuv yeej quaj quaj kawg nkaus li. Es kuv yeej tias Koob saib tsis taus kuv npaum no lawm mas, tsam no ces kuv yuav tsis tos noj peb caug tag wb mam sib yuav. Kom los tsev no xwb kom nws ceev ceev kuv muab sij hawm li peb hnub mus rau tsib hnub rau nws sab laj rau nws niam nws txiv xwb. Ces kom nws cia li tuaj coj kuv ceev ceev mus, kuv txiv phem phem li no. Tsam kuv txiv txhob paub cov teeb meem no, yog kuv txiv paub cov teeb meem no ces ntshe wb ob niam tub no tuag tag rau kuv txiv tes li. Kuv yeej ntshai ntshai es kuv yeej cem cem Koob li no. Koob yeej lab lab lees lus thiab. Tiam sis ua cas Koob mus kiag lawm tau muaj tsib rau hnub ces Koob tsis tuaj cev lus rau kuv li. Muaj ib zaum no ces kuv thiaj txiav txim siab mus nyas Koob no ces Koob pom kuv ces Koob thiaj dhia tuaj ces kuv thiaj chim chim rau Koob kawg nkaus li lawm thiab. Es kuv thiaj nug rau Koob hais tias ua cas Koob sab laj ntev mus no Koob tsis tuaj tos kuv mus no ces Koob hais tias Koob sab laj tsis haum li. Koob niam Koob txiv no mas muab coj nruj coj tsim mus lawm tsis tau li. Ces tam sim no ces tsuas tshuav tib qho Koob tos sab laj no rau cov kwv tij no ces kom cov kwv tij no nrog Koob qhau kom tau Koob niam Koob txiv xwb, mas Koob thiaj yuav tau kuv. Yog lawv qhau tsis tau Koob niam Koob txiv, ces yeej tsis muaj hnub Koob yuav tau kuv li. Ces ntshe txog thaum kawg ces yam heev kawg los kawg Koob tuaj kho kuv xwb. Es kom neb ua niam ua txiv neb txhob poob ntsej poob muag. Es thaum Koob hais lo lus no rau kuv lawm, es kuv thiaj xav twj ywm hais tias yog li ces tsis yog Koob niam ib leeg xwb thiaj tsis pom zoo Koob yuav kuv, Koob txiv los puav leej tsis pom zoo. Es kuv twb muab sij hawm tau tsib rau hnub no rau Koob, es Koob twb tsis tuaj teb rau kuv, es kuv mus nug los Koob hais li no thiab ces kuv cia li tig loo tsis tso siab lawm. Mas kuv thiaj tau muab Koob yuam qhaib tes nrog kuv tib si thiab. Ces Koob tau thov lub caij lub nyoog kawg nkaus tias kom kuv muab sij hawm kom ntev me ntsis rau Koob, es kom Koob hais tau nrog cov kwv tij no kom lawv tuaj nrog qhau Koob niam Koob txiv kiag. Es yog tsim nyog Koob tuaj coj kuv los Koob tuaj, ho tsim nyog Koob tuaj zawj los Koob yuav tuaj zawj li. Kom kuv txhob ntshai, kom kuv yeej mam los nyob twj ywm xwb. Kom kuv tsis txhob ua ib yam dab tsi txawv txav kom neb paub xwb es cia Koob sab laj kom tau qhov no ces cas los Koob yuav tuaj yuav kuv. Koob yeej tsis tso kuv ib zaug li kom kuv txhob ntshai. Ces kuv mus muab Koob yuam qhaib tes nrog kuv tag thiab ces kuv chim chim ces kuv los lawm. Tiam sis niam, hauv kuv lub neej no ces kuv tseem yog koj ib tug ntxhais es tsis txawj los ua nkauj ua nraug nyob rau lub zos no. Es cuag li kuv yog neb tus ntxhais los kuv cia li yuav rhuav kom tau neb ob lub ntsej ob lub muag rau lub ntsej lub zej lub zos no. Ua cas kuv nim xav hais tias kuv muab Koob Khoom yuam qhaib ntiv tes li no nrog kuv tag lawm es kuv lub siab twb loj zog lawm. Hais tias zaum no nws qhaib tes nrog kuv es kuv zaj ib co lus ruaj ruaj khov khov rau nws kawg nkaus li. Ces kuv yuav tau zam lub sij hawm no rau nws es txawm yuav ntev li cas los puam chawj, tshuav kom ib hnub twg tom ntej nws rub kom tau kuv mus rau hauv nws lub neej xwb. Tiam sis kuv dag tsis txog hais tias ib txoj kev uas kuv muab sij hawm kom ntev li no rau Koob xwb, es cia li ua rau Koob niam cia li muab Koob nkawd ob txiv tub xa mus rau puag tim lawv lub zos neej tsa tid. Es Koob twb cia li ho mus yuav poj niam tid los niam, es Koob los twb rov qab los txog lub zos no tau peb plaub hnub lawm. Es ntev ntev lawm es tsis pom Koob tuaj ntsib kuv es kuv thiaj txhob txwm taug kev tawv mus. Es kuv mus txog no kuv mam mus pom Koob tus poj niam, ces yeej yog ib tug poj niam loj yeej cuag li Koob ntag, yeej zoo nkauj kawg nkaus thiab yog ib hom ntxhais loj loj. Es tsam no Koob twb muaj Koob neej li no lawm os. Es tsam no kuv mam los paub tias ua cas kuv cia li muaj Koob tus me nyuam lawm tiag thiab. Es kuv twb tsis pom qab ua li cas li os niam, es koj zam rau kuv es koj txhob chim os nawb. Es cia kuv mam khwv kuv tswv yim tawm xwb. Kuv yeej paub hais tias Koob yuav tus viv ncaus ntawd lawm ces txawm Koob yuav kuv los ntshe Koob yuav kuv mus ua niam yau lawm xwb es kuv tsis muaj lub ntsej lub muag yuav mus ua niam yau rau Koob. Koob lim lim hiam siab siab phem rau kuv. Es cuag li kuv mus muab Koob qhaib ntiv tes tag ces cuag li kuv cia li tso kev rau Koob mus yuav poj niam li no. Ua cas kuv nim dag tsis txog tias ib tug hluas nraug es nim ua nkauj ua nraug zoo zoo los lawm twb yuav nto xyoo, es rhuav kuv lub cev nkauj xwb no tag los tsis txaus, yuav yuav kuv tsis yuav los tsis teb, ib lo lus twg los tsis hais. Es tos kuv pom tos kuv paub ces luag poj niam twb ua paj ntaub ntawm taw rooj lawm xwb. Es Koob lim lim hiam siab siab phem os. Yog Koob coj li no rau kuv xwb ces yog lub neej tom ntej kuv tsis tuag los puam chawj. Yog kuv txiv ua kuv tuag lawm thiab mas kuv yeej yuav nphau cov sub no mus rau Koob ntag, kom ib hnub twg tom ntej los kom muaj tus ua rau Koob tuag ib yam li Koob ua rau kuv tuag ntag. Yog Koob lim hiam siab phem npaum no rau kuv, tsam no ces Cua thiaj muab tag nrho cov teeb meem no mus tham quaj qaws rau Cua niam mloog tag na. Ces tsam no ces Cua niam tig loo chim chim rau Koob heev li ntag. Tsam no ces yog muab saib xwb ces Cua niam tseem chim rau Koob tshaj qhov Cua chim na. Cua niam mas chim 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 mas ntsej muag nce ntshav liab ploog ho ib sij ib ce fwm li ib ce tshee nas xwb ntag. Muab xav cuaj zaj kaum zaj los ua cas cuag li Koob no cia li saib tsis taus Cua li tiag tiag. Cua no txawm me me los Cua yog ib tug ntxhais zoo zoo tiag tiag thiab Cua xam maj txheem tau lub neej no. Es yog Koob twb yuav tsis tau ua Koob ua dab tsi no rau Cua thiab, es tseem los muaj tus me nyuam li no thiab. Es yog Cua txiv paub ne, ntshe twb yuav tsis yog Cua tuag, ntshe twb yuav yog nws tus ua niam ntag. Ua cas Koob no yuav mus lim hiam npaum no? Tsis tau lawm, yog hais tias zoo li no lawm xwb ces li cas los niam yuav tau hais, yuav tau muab cov teeb meem no coj mus tham rau cov kwv tij ntag. Es niam mam ua tib zoo mus thov cov kwv tij kev tiv thaiv ntawm nkawd tus leej txiv siab phem no thiab. Tsam leej txiv lam ua nkawd ob niam tub tuag. Thaum no Cua niam chim chim quaj quaj yeej hais li no. Ces tsam no ces Cua niam paub Cua cov teeb meem tag lawm. Ces Cua niam paub hais tias tsam no Cua yog ib tug ntxhais poob muaj me nyuam li no lawm tiag tiag thiab. Hauv Cua niam lub siab ces yeej chim tas zaj tas zog rau Koob, hais tias Koob no tseem tseem yog Cua yog ib tug ntxhais me me, Koob saib tsis taus tiag tiag. Koob thiaj ua npaum no lawm los li cas Koob rhuav Cua lub cev nkauj xwb npaum no, los hnub no Koob ua Koob neej nrog Koob poj niam lawm. Txawm Koob tsis yuav Cua los niam tsis cia Koob dim yooj yooj yim li. Nkawd ob niam tub nrov rig los txog ntua tsev nyob rau hmo ntawd xwb, Cua niam thiaj coj kiag cov teeb meem no mus sab laj tag nrho rau lawv cov kwv tij. Cua niam thiaj li nqis plhuav saum rooj txhos caug ntua rau cov txiv hlob txiv ntxawm no muaj kaum tawm leej na. Ces txawm thov kom lawv nrog tiv thaiv nkawd ob niam tub ntawm Cua txiv, vim lawv yeej paub hais tias Cua txiv no yog ib tug neeg phem npaum cas heev npaum cas, yeej paub hais tias yog txiv paub cov teeb meem no, ces nkawd ob niam tub ces kawg raug txiv muab tua pov tseg xwb xwb li zaum no. Es kom thov lawv ua niam ua txiv ua kwv ua tij na. Ntxhais muaj me nyuam tsaub no cas tsis yog Cua ib leeg xwb, sawv daws muaj tau ib yam. Es luag muaj luag twb tsis tua luag poj niam me nyuam pov tseg. Es kom thov lawv cov ua niam ua txiv, lawv tiv thaiv kom tau nkawd, txhob cia nkawd rau lawv tus tub tua na. Cua niam yeej tau mus kis caug quaj quaj thov thoob plaws cov kwv tij no li. Lawv kuj hais tias ua li ntawd, kom nws ua niam los txhob nyuaj siab. Lawv yeej paub hais tias lawv tus tub phem phem heev heev. Lawv yog niam yog txiv lawv, lawv yeej tsis pub kom lawv tus tub tua tau nkawd ob niam tub no li. Tiam sis li cas los yog hais tias cov teeb meem no poob mus raws li no yog tias muaj tseeb li no tiag no ces cia kwv tij mam li xyuas sij hawm, mam xyuas sij hawm mam tso xov mus rau ntag. seb ua koob no puas yog neeg. Ua cas hnub no tus koob deev tau li no nyob tsis pes tsawg kauj ruam no koob taug vaj taug tsev, koob tsis muaj peev xwm tuaj coj mus yuav. Tiam sis tus nyob lawm tsheej hnub ke no ces koob taug kev tawv mus lawm tsheej hnub ke li no mus yuav. Ces yog saib rau qhov no xwb no ces koob no ces twb yeej saib tsis taus cua rau qhov no lawm. Ces li cas los yuav tau hais, es cia lawv mam li xyuas cov sij hawm kom zoo zoo lawv mam tso ib xo mus rau, seb koob lawv yuav teb li cas tuaj los mam pub rau ob niam tub paub no ces cua niam mus muab tham tag rau hmo ntawd thaum es no tsaus ntuj lawv noj hmo tag xwb na. Ces lub sij hawm ntawd no ces cua txiv lawv muaj ib rooj tshoob na, ces nyob ib lub zos yuav luag li ib tav su kev, ces cua txiv mus ua mej koob rau tod. Cua txiv mus ua mej koob nyob rau hnub ntawd na thaum sawv ntxov lawm os, ces thaum yuav tsaus ntuj ces cua niam mus tham cov teeb meem no rau cov kwv tij lawv xwb na. Ces lawv thiaj muab saib los hais tias cov teeb meem no mas yog yuav tos cua txiv rov qab los no ces tseem yuav siv sij hawm li ib ob hnub no mas zoo dej zoo cawv mas thiaj zoo tham thiab. Ces yuav yog hais tias lawv cuaj hnub nrad lawv txhob khiav, yog lawv khiav thiab ces ntshe haj yam yuav ua tsis tau dab tsi lawm. Ces txawm cua txiv yuav los thiab tsis los li cas los cov kwv tij lawv tos loo lawm sab laj qhov no ntag. Lawv yog niam yog txiv lawv yeej muaj cai rau, lawv muaj cai tso xov rau koob ntag. Tiam sis mas lawv xyuas lub sij hawm no na, ces hmo ntawd kiag xwb os, cua niam mus tso cov lus no rau lawv kiag thaum es noj hmo tag no xwb ces cua niam rov los tsev na. Ces cua niam mus pw lawm xwb, ces cua mus pw ces hmo ntawd xwb ib tag hmo dua ntais, ces koob rov rig tuaj ntxhi cua ntag no. Ces koob hais rau cua hais tias kom cua tawm mus rau nraum zoov, koob rov qab tuaj cuag cua lawm, es koob muaj ntau yam lus yuav tuaj nrog cua tham, kom cua ho to taub koob thiab, es kom thov cua tawm mus rau sab nraud, koob nyob sab nraud tos cua. Cua tawm twb ywm mus rau sab nraud qaim qaim hli, ua cas cua ntsia kiag tus txiv neej no yog koob lawm tiag tiag li ntag. Tiam sis mas mob mob hauv cua lub siab, cua mloog mas yeej npaum nkaus li koob cia li muab ib rab riam ntsia rau ntawm cua tus kaum siab li lawm tiag tiag. Cua xav cuaj zaj kaum zaj qhov koob tsis yuav cua es koob cia li mus yuav koob tus poj niam no deb npaum no los, es tseem los ua neej kiag rau lub zos no rau cua ntsia ntsoov thiab. Mob cua siab tshaj plaws. Cua tawm plaws mus txog ntua cua ntsia kiag koob xwb cua kua muag ntwm dawb vog rau koob ntsia ntsoov ntag. Koob thiaj tuav kiag cua tias, Cua, es txhob quaj mas los txhob tu siab mas. Kuv twb yeej hais rau koj lawm hais tias phem thiab zoo los kuv tham tau koj, kuv deev tau koj lawm los kuv yeej yuav kom tau koj rau hauv lub neej no. Es koj txhob chim txhob quaj mas na. Kuv twb tsis tau dag koj, es kuv hais no rau koj, kuv muaj ntau tsav ntau yam kev nyuaj siab, es kuv coj tuaj tham rau koj. Es hais li no, yog kuv yuav koj ne, kuv coj koj mus tam sim no ne, koj puas mus nyob tau hauv kuv lub neej? Cua dauv muag kiag xwb cua tib ntiag cua ob txhais tes plam plhuav ntawm koob tes ntag. Cua vias zog cua lub cev xwb cua tawb ncuav rau koob ntsej muag koob feem hlo ntawd thiab ntag. Koob ntog kiag ib teeg rau ntawd thiab ntag. Cua chim chim, cua quaj quaj kawg nkaus li ntag, cua mas nqus ntswg plig pleg xwb. Koob sawv tsees los txog koob tias, Cua, ua cas kuv twb tsis tau tham dab tsi rau koj hlo li, es koj ho cia li ntaus kuv npaum no thiab? Es yog ua cas koj ntaus kuv no? Kuv twb hais tias yog koj yuav tau kuv los kuv tuaj no los yog kuv tuaj coj koj mus kiag no ne los? Es yog koj tsis kam yuav kuv, cas koj tsis hais zoo zoo xwb? Es cia wb tham kom sib nkag siab. Yog koj tsis kam yuav kuv los yog kuv txawm txhaum rau koj lawm, es koj tsis kam yuav kuv los kuv tuaj yeem kho koj tib si ne. Tiam sis ua cas kuv twb tsis tau tham ib lo lus twg tseem ceeb rau koj li, koj cia li ntaus kuv li no thiab yog ua cas no? Los yog koj tsis kam mus yuav kuv es koj thiaj ntaus kuv npaum no mas? Cua thiaj tias, Koob, kuv hais no rau koj, qhov qaug kuv lub zog kawg nkaus li na, ntawm wb txoj kev nkauj nraum dhau los, kuv tham tau koj ib zaug rau hauv kuv lub neej. Kuv yog ib tug ntxhais 15 xyoos, kuv nyob kuv lub qub zog kuv twb tsis kam tham ib tug hluas nraug qhov twg los. Tiam sis thaum kuv los poob nthav rau lub zos no tsis pes tsawg hli xwb, koj tuaj ua nkauj ua nraug nrog kuv, koj tuav rawv kuv tes qab zej ti nkaus hauv zos. Cov neeg nyob lub zos no, lawv sawv daws puav leej pom puav leej paub wb txoj kev nkauj nraug uas hais tias wb ua zoo npaum cas. Lawv niaj hnub taij noj wb rooj tshoob, wb niaj hnub dag lawv, los tim tib qho qhov koj tshaib tsis taus kuv xwb. Kuv coj koj mus nqa qhov puav pheej xwb los koj ncaj qha mus muab kuv mos deev li no. Koj deev kuv tag nrho los koj tsis yuav kuv thiab. Kuv twb ntshai tsam zoo li no, kuv thiaj tuaj nrog koj qhaib tes tib si. Kuv twb zoj cov lus no ruaj thiab khov npaum no rau koj. Kuv twb hais kiag rau koj ne, hais tias koj pom xeeb deev kuv npaum no, koj yuav kom tau kuv na. Yog koj khiav, ces kuv caum ntag. Yog koj tawm zov ces kuv raws. Kom koj nco ntsoov, kuv yeej hais lo no rau koj na. Tiam sis kuv xav tsis txog na, uas hais tias ib txoj kev kuv tuaj nrog koj qhaib tes, es kuv tus yeem nyoog muab lub sij hawm kom ntev txaus rau koj sab laj nrog koj cov kwv tij, es tshuav kom ib hnub twg tom ntej kom kuv poob yog tus mus nyob tau rau hauv koj lub neej xwb. Tiam sis qhov twg los txog rau hnub no es kuv mam paub hais tias qhov koj tsis yuav kuv no, vim yog koj twb yeej mus yuav koj tus poj niam no nyob lawm tsheej hnub kev deb los rau lub zos no. Yog koj tseem yuav yuav tau kuv, ua cas koj tus poj niam no nyob deb ua luaj koj ho mus yuav tau? Es kuv no nyob tsis pes tsawg kuj ruam nws koj tog vaj tog tsev na. Koj twb tsis muaj peev xwm taug kev tawv tuaj yuav kuv tuaj coj kuv mus, tiam sis koj tus poj niam no nyob lawm tsheej hnub kev deb li no, los koj taug kev tawv lub zos no mus ti nkaus rau koj dab laug lub zos, koj mus yuav kiag koj tus poj niam no los. Es hmo no no ces koj tseem muaj plhus tuaj hais rau kuv hais tias yog kuv yuav tau koj ces koj coj kuv mus. Koj yuav yuav kuv mus nyob rau qhov chaw twg? Ua cas koj ua dab tsi es koj tsis xav ib qho rau ntawm kuv li? Kuv txoj kev nkauj nraug no tseem yog kuv ua yuam kev nrog koj tiag tiag na Koob na, kom koj paub na. Wb yog nkauj nraug zoo zoo, tuav rawv tes li no, es yog hmo no kuv mus yuav koj, tag kis ntuj kaj, teb chaws noog ne, koj yuav kom kuv hais li cas rau teb chaws? Koj yuav kom hais tias yog kuv ntshaw ntshaw koj, es koj twb mus muaj koj niam loj lawm los kuv thiaj tuam yeem mus ua kiag koj tus niam yau. Theej thib kuv yog koj tus hluas nkauj nyob lub zos no, koj tuav rawv kuv tes los twb yuav nto xyoo, rau lub zej lub zos no pom thiab ntsia ntsoov. Tiam sis hnub no kuv txoj kev koj yuav no ces kuv poob yog koj tus niam yau. Koj luj rau qhov no mas, qhov no koj puas yog hlub kuv no? Kuv no tseem yog tus koj saib tsis taus laiv Koob laiv. Ua cas koj twb paub hais tias yog koj deev tau kuv, koj yuav tsis yuav kuv li no, ua cas koj twb txhob deev kuv? Es cia wb ua nkauj ua nraug dawb dawb xwb. Es yog koj yuav tsis tau kuv los kuv tsis xis hais dab tsi rau koj, es kuv tso koj kev koj mus koj. Koj deev kuv tib si, koj txoj kev deev zaum ntawd, kuv tsis tau hle khaub ncaws liab qab ploog mus pw tim txaj dib koj kom koj los deev kuv na. Kuv tseem yog ib tug ntxhais hluas nkauj xwb tiag tiag, es cia li raug rau koj ib tug txiv neej yawg loj npaum no quab yuam deev xwb. Los hnub no koj yuav poj niam ib zaug los koj los ua neej kiag rau lub zos no rau kuv ntsia, ntshe koj yeej yog ib tug hluas nraug uas yuav ua kom tau kuv tuag rau wb txoj kev nkauj nraug no na. Mas kev yuav yuav dab tsi nrog koj kuv tsis yuav na. Koj twb pom xeeb tsis hlub kuv npaum no, koj twb pom xeeb yuav tsis tau kuv npaum no, es yog ua cas hnub no kuv ho yuav mus ua niam yau rau koj na? Kuv tsis ua. Koj no lim hiam, koj no siab phem rau kuv. Kuv no yog ib tug poj niam koj deev, koj mom deev tau, tiam sis koj tuaj yeem tsis yuav. Tiam sis koj tus poj niam ne, es koj tus poj niam no yog nws mos koj deev, tiam sis koj yuav tau. Tiam sis kuv no raug koj mos deev, tiam sis koj yuav tsis tau kuv. Koj luj saib, ua ob nqe lus no na, ua khuaj kuv chim rau koj, mas kuv hais no rau koj na, ua niam yau dab tsi rau koj lub neej kuv tsis ua na. Yog koj pom xeeb phem npaum no rau kuv lawm thiab, koj yuav mus ua koj lub neej kom zoo zoo na. Koj yuav meem sib sib hlub na kom koj lub neej no mas tawg paj txi txiv xwb os. Kuv tsis tuag kuv yuav lov pas txheem qhov muag ntsia neb na. Tiam sis kuv hais li no rau koj na, kuv yeej ib txwm hais rau koj hais tias kuv txiv phem phem na, kuv txiv heev heev na. Kuv txiv yog ib tug tuav plaub tuav ntug thoob plaws rau lawv pab kwv tij nyob lub zos no na. Mas txhua yam koj ua rau kuv lawm, koj yuav kuv kom ceev li ceev tau tawm hauv kuv txiv ntag lub neej mus, es txhob pub cov teeb meem no rau kuv txiv paub, koj kuv wb thiaj tsis tuag na. Kuv hais npaum no rau koj los kawg qhov no koj tsis yees lawm. Koj tuam yeem ua ua coos kuaj koj deev kiag tau kuv ntag, es koj thiaj mus yuav kiag luag tseg kuv. Es kuv tsuas thov rau koj ib lo hais tias, yog ib hnub twg tom ntej no, yog hais tias muaj hnub kuv txiv cab kuv tuaj tua kiag rau nram nej tsev rau koj ntsia ntsoov, thaum ntawd koj txhob po qhov muag na. Koj yeej meem ntsia ib tug poj niam me me li kuv uas koj saib tsis taus no, uas koj muab txhom deev ua dev ua npua, los txog hnub no hauv kuv lub plab no los muaj koj tus me nyuam tib si thiab. Koj puas paub tias koj rhuav tag nrho kuv ib sim kev nkauj xwb, es koj no koj ua npaum no rau kuv, es hmo no no ces koj tseem muaj plhus tuaj tias koj yuav kuv ua niam yau. Sub kuv no ruam heev los, kuv no txom nyem hluas nraug heev lawm ua cas na, es kuv ho yuav qi muag nti mus ua koj niam yau. Koj pom xeeb tsis hlub kuv npaum no, mas kuv yim huab tsis zoo mus nyob hauv koj lub neej na. Tsam kuv ua nkauj nyob koj ua tsis tau rau kuv tuag xwb. Ib tug txiv phem npaum koj, kuv ntseeg tias kuv poob koj tes hnub twg ces kuv tuag hnub ntawd rau koj ntag. Los kom koj nco ntsoov na, koj tso tau ib tug me nyuam no rau kuv lub plab, koj ua tau neej rau kuv ntsia ntsoov, koj ua neej zoo siab hlo, koj yeej tsis paub, koj yeej tsis ntshai tias tsam kuv chim, koj yeej tsis ntshai tias tsam kuv tu siab rau koj, koj yeej tsis ntshai hais tias tsam kuv lam muaj koj me nyuam. Kuv no ces tseem yog tus koj saib tsis taus, es koj deev tau xwb koj thiaj yuav tsis tau. Ho koj tus poj niam koj yuav no, koj tus poj niam no mas nws poob yog ib tug uas koj saib tau tau na, ua theej thib koj twb ho tsis tau mos nws deev, tab sis mas nws mos koj deev. Ces tus no no ces koj saib tau tau, koj deev tau lawm los koj yuav tau na. Tiam sis kuv poob yog tus raug koj mos tau los koj yuav tsis tau li no. Ces kuv hais no rau koj, koj tso tau ib tag ntshav rau kuv, los hnub no koj ua koj neej rau kuv ntsia ntsoov. Kuv ua neej kuv tau kev quaj qaws rau wb txoj kev nkauj nraug, kev mob kev quaj, kev tu siab ib puas tsav yam. koj tso tag nrho rau kuv ces koj ua neej zoo siab hlo los kuv Nkauj Cua kuv hais kiag no rau koj na, suav txij hnub no txij hmo no mus, qhov kuv yuav yuav koj thiab koj yuav yuav kuv qhov no koj txhob hais ib zaug rau kuv hnov lawm na. Yog hais tias muaj hnub koj nrauj tau koj tus poj niam no tawm hauv koj lub neej, hnub ntawd koj mam rov tuaj nrog kuv tham na. Es yog kuv zam tau rau koj los tsuas muaj hnub ntawd xwb kuv thiaj mus nyob tau hauv koj lub neej. Kom koj nco ntsoov na, koj muaj neej ua lawm los rau sib ntsog ua koj lub neej. Kuv xav paub hais tias ib tug me nyuam koj pom xeeb tso npaum no rau kuv lawm, koj rhuav tag nrho kuv ib sim cev nkauj xwb li no lawm, ib hnub twg tom ntej yog kuv coj koj tus me nyuam no coj tuaj tso rau koj vaj koj tsev li no, thaum ntawd lawm thiab, koj txhob quaj na, koj txhob chim na. Txhua yam no yog tim koj xwb, koj lim hiam, koj no siab phem, koj no yeej tsis yog ib tug hluas nraug zoo zoo qhov twg rau kuv. Suav txij hnub no mus, koj txhob taug kev tawv tuaj ze no kuv tej tog vaj tog tsev no lawm na. Yog koj phem npaum no kuv, koj yeej meem mus ua neej kom tshav ntuj na. Ces Cua ces ua lus ib puas tsav yam li no tag nrho rau Koob na. Ces Koob ces kua muag nrog tsis tu li lawm xwb ntag, hais tsis tau ib los twg rau Cua li lawm ntag. Vim tsam no ces Koob lub hlwb los ua vim ua voog, hais tias xav tsis txog tias ua cas deev Cua ib zaug xwb Cua cia li muaj me nyuam li no. Tiam sis yog muab xav raws cov sij hawm rov qab, ces tus me nyuam Cua muaj no los Koob yeej ntseeg tias yog Koob tus. Tiam sis tsam no Koob tig loo yuav Cua mus ua niam yau, Cua tig loo tsis kam yuav Koob li no tuaj. Ua cas Cua yog ib tug ntxhais me me xwb los ua cas Cua lub siab no tawv tawv, ua cas Cua li nws yuav tsis tau Cua no xwb ces nws txhaum nrog Cua ti nkaus rau tus me nyuam hauv plab li no. Zaum no nws txoj kev nkauj nraug no nws yuav muab xaus li cas no? Tim niam thiab txiv xwb thiaj ua kuv lwj siab npaum no. Koob tig loo rov lawm ntag na. Ces Koob mus txog ces Koob tus poj niam nws twb sawv los ntsaub taws tos Koob lawm na. Ces Koob tawm tuaj mus puag thaum ib tag hmo ne. Ces Koob tus poj niam no ces nws twb tsis paub hais tias yog Koob rov qab tuaj mus ntsib uas Koob tus qub hluas nkauj. Thiab thaum ntawd mas Koob twb tsis tau qhia rau hais tias Cua yog Koob tus hluas nkauj no. Ces Koob tus poj niam mas twb tsis tau paub na. Ces thaum Koob los txog tsev, nws thiaj hais tias, Koob, ua cas twb lig lig lawm es koj tawm mus dab tsi ntev npaum no thiab koj ho tsis tsa kuv mus ua koj luag thiab? Es koj mus dab tsi no, koj mus xub tsuag los? Koob thiaj hais rau tias, Maiv Paj, kuv ntxhov ntxhov siab na, kuv ntxhov ntxhov siab rau ib lub neej zoo li no, es kuv txawm yuav mus qhov twg, nyob qhov twg los tshuav kom kuv txawj mus txawj los li zaum no xwb. Es koj txhob xav xav paub txhua yam uas kuv ua thiab kuv mus na. Maiv Paj tias, Koob, kuv hais no koj na, wb no yog niam txiv lawm na, txawm koj yuav hlub kuv thiab tsis hlub los kuv tseem tsheej koj poj niam hauv koj lub neej. Yog kuv tus txiv lawm kuv muaj cai paub txhua yam hais tias koj mus dab tsi. Tsis yog hais tias kuv tau koj es koj tsis hlub kuv xwb no ces kuv txawm tsis muaj cai yuav txhawj koj, kuv muaj na. Phem zoo kuv yog koj poj niam. Thiaj tias, Yog koj heev niam npaum no, yog koj hais npaum koj thiab, kaus koj cov quav ntsej kom zoo zoo mloog na. Kuv hais kiag rau koj hais tias qhov kuv yuav tau koj no, kuv raug koj iab liam kuv thiaj poob ua txiv rau koj. Kuv yuav koj ib zaug tsis yog kuv zoo siab hlo yuav, kuv yuav choj yuav chim xwb. Koj yuav kuv ua txiv, koj tos rawv hais tias koj lub plab ko muaj kuv tus me nyuam thiab. Mas kuv tsuas thov kom lub neej tom ntej yog koj yug los kom muaj lub ntsej lub muag zoo li kuv na. Yog thaum lub ntsej lub muag tsis zoo li kuv thiab, yog txog hnub ntawd thiab, ces kev zam dab tsi rau koj kuv tsis muaj na. Tib txog kev koj yuav kuv no xwb, koj ua rau kuv lub neej puas tsuaj tag nrho. Koj ua rau kuv plam tag nrho txhua txhua yam nyob lub zos no. Kuv nyob lub zos no kuv muaj kuv hluas nkauj zoo na. Kuv tsis yuav koj los kuv rov los txog lub zos no kuv yeej los yuav tau kuv tus hluas nkauj na. Es koj no ntshaw kuv tsis ntshaw, kuv tus hluas nkauj no na, kuv mos deev na. Tiam sis yog ua cas mas, es kuv no ces raug koj mos deev. Es kuv raug koj mos deev npaum no tag los kuv raug yuav koj tib si. Koj yog ib tug nkauj ntsuag xwb, koj phem npaum no. Yog koj tseem yog ib tug ntxhais muaj niam muaj txiv ces kuv ntseeg na, koj tua tau neeg na. Koj lub siab phem lim hiam no ces twb yeej tsis swb kuv niam lub. Mas txhua txhua txoj hau kab hau kev dab tsi kuv mus, tshuav kuv tsis yog mus tua neeg npog nroj ntsuab xwb. Tsis zoo noog los koj txhob nug noog os. Thaum no Koob hais kiag cov lus no rau Koob poj niam na, Koob poj niam thiaj tias, Ua li mas yog ua niam txiv ib zaug, es txim tib qho qhov kuv tos yuav koj li no, koj tsis txaus siab rau qhov no xwb. Koj yog kuv tus txiv ib zaug, los koj tsis pub kuv txhawj koj kev tawm rooj kiag no. Yog koj tsis pub kuv txhawj koj kev tawm rooj npaum no lawm ces kuv ntseeg lawm na, ua hais tias qhov hmo no koj mus ces yog koj mus cuag koj tus qub hluas nkauj ntag. Yog hais npaum koj lawm es yog koj xav hais tias qhov kuv yuav koj no koj tsis txaus siab yuav vim koj yog ib tug raug rau kuv tos yuav li no xwb, es koj tus hluas nkauj no ces thiaj yog tus koj txaus siab yuav. Es yog koj hais npaum no koj mus yuav kiag nws los ua niam yau, vim kuv no kuv tsis yog tus koj hlub ne, kuv no kuv tsis yog tus koj txaus siab yuav. Koj no raug kuv ntes ua txiv tiag. Es yog tias kuv tsis muaj nqis npaum koj tus qub hluas nkauj, es yog koj xav tias koj tus qub hluas nkauj no muaj nqis tshaj kuv, yog koj xav npaum no yuav los mas, yuav los ua niam yau, es yeej meem coj los ua neej sib sib hlub rau kuv ntsia seb ua neej no nyob na. Yog koj yeej tsis tau deev kuv hlo, kuv yeej tsis tos koj ua txiv ib zaug na. Koj yeej tau deev kuv los lawm tsheej hmo koj thiaj poob ua txiv rau kuv. Es qhov no koj tseem muaj txoj cai twg es koj tseem yuav chim rau kuv hais tias yog kuv tos koj, kuv ntxo koj es kuv yuav koj ua txiv? Koj yeej tau deev kuv os koj thiaj raug ua txiv rau kuv na. Tsis yog hais tias koj nyob koj zoo zoo es kuv cia li xib tim tos koj ua txiv rau kuv os. Kuv yog koj poj niam kiag, yog koj tsis txaus siab hlub kuv npaum no, koj xav tias koj tus hluas nkauj muaj nqis rau koj ces mus yuav los xwb. Kuv yog niam loj los kuv nyob kuv qhov chaw niam loj, yuav nws los ua niam yau. Es txawm koj tsis koom txaj koom chaw rau kuv, los tshuav kom koj koom tau nrog nws txhua txhua hmo xwb. Yog tias ua niam txiv no nyob, es kuv no yog koj poj niam koj hais tsis tau ib lo lus zoo rau kuv, ces kuv mloog koj cov ncauj lus no ces ib puas tsav yam, koj tus hluas nkauj no ces yeej tsis muaj yam koj tib lawm na. Ces kuv yog koj poj niam los kuv tso kev plhuav rau koj ntag. Yog hais npaum koj yuav kom tau na. Kuv nkauj ntsuag kuv tsis tuag, kuv yuav ntsia seb koj lub neej no ho yuav mus ceev npaum cas thiab os. Tsam no los Koob tus niam loj los chim thiab lauj, vim yeej paub hais tias yog Koob rov qab mus cuag Koob tus qub hluas nkauj no ne. Ces Koob twb muaj neeg yuav los tau ib nyuag ntu ntawd lawm thiab ne. Ces twb yam nkaus li uas nws twb yeej muaj qhov yeej nyiam Koob lawm tiag thiab no, mas nws thiaj muaj qhov khib siab thiab no na. Ces yog hmo ntawd ces ob niam txiv sib cav sib ceg ces sib hais sib hais sib hais sib hais sib hais ib hmos, qaib twb qua tshawv tshawv lawm ces mam mus pw no na. Zaum no los pem cua lub neej na, hnub tom qab kiag ntawd ces no cov txiv hlob txiv ntxawm no ces lawv thiaj muab sab laj los. Ces zaum no ces lawv thiaj tso teb ib xo kiag mus rau no Koob lawv cov kwv tij no ntag. Ces tsam no ces Koob lawv cov kwv tij no ces lawv yeej rub kiag Koob thiab Koob txiv nkawd mus nrog lawv tham. Ces lawv tsis rub Koob poj niam thiab Koob niam na, lawv tsis yuav ib tug poj niam cuam tshuam rau lawv li os. Ces lawv thiaj tau noog rau Koob hais tias hnub no Cua lawv cov kwv tij tsis zoo siab lawm, lawv tso xov ti nkaus lawm, ua hais tias Koob tsis txawj mus ua nkauj ua nraug nrog lawv tus ntxhais Cua. Koob muab lawv tus ntxhais coj mus txhom ua dev ua npua rau tom teb txaus nkaus, es los txog rau hnub no los koj tseem ua neej rau lawv tus ntxhais no ntsia ntsoov thiab. Koj tso tau ib tug me nyuam rau lawv tus ntxhais no thiab, tiam sis koj mus yuav koj poj niam nyob rau ib lub zos thiab. Tus hnub no koj deev tau koj ho tsis yuav, tiam sis koj tuaj yeem mus yuav tus uas txhom koj deev li no. Ua yog ua cas ua cov lus lawv hais no tuaj no ne puas muaj tseeb? Koj puas tau deev lawv tus ntxhais no? Koj puas tau tso tus me nyuam rau lawv tus ntxhais? Yus, tsam no cov kwv tij no muab noog los lawm lauj. Ces Koob txiv mas Koob txiv twb yeej tsis paub hais tias Koob no ces twb tau deev Cua lawm. Koob txiv twb yeej tsis paub tias Cua twb muaj Koob tus me ab thiab os. Yus ho hnov cov kwv tij hais no xwb ne. Ces tsam no ces Koob txiv ces dov muag yeej xwb lauj, lub hlwb mas ua vim ua voog li lauj, xav tsis tawm li lauj. Ua hais tias ua cas es tsam no Koob twb muaj poj niam me nyuam li no tag lawm es, ua cas tseem hais tias yog Koob deev Cua es Cua muaj Koob me nyuam tib si li no thiab no? Ua cas kev ua neej yuav mus sib chab sib chaw npaum no? Leej txiv ces xav twb ywm li no xwb na. Los thaum kawg nkaus txhua txhua yam lus lawv nug no Koob lees tag nrho na. Ces cov lus kawg nkaus uas Koob hais rau lawv, Koob lawv cov kwv tij no ces Koob yeej hais tias Cua nkawd yeej yog nkauj nraug zoo. Koob yeej tau mos Cua deev rau tom teb lawm tiag, vim Koob yeej nyiam nyiam hlub hlub Cua, Koob ntshaw ntshaw Cua. Cua lub cev me los Cua yog ib tug ntxhais paub paub dej paub num heev. Tiam sis qhov Koob yuav tsis tau Cua no nws tsis yog tim Koob, yog tim Koob niam Koob txiv. Koob niam Koob txiv tsis kam zam rau Koob yuav Cua li. Kom kwv tij tuaj qhau los kwv tij tuaj qhau tsis tau. Es niam chim ces niam cia li muab txiv thiab Koob no xa mus rau dab laug lub zos. Es Koob mus txog ntua niaj tsis ntev hmo tsis ntau xwb, dab laug tus tub Xab no cia li coj Koob mus cob rau Koob tus poj niam no. Ua ib hmo Xab cia li mob lawm, Koob thiaj sim mus tham ib leeg li no. Koob mus txog mus tham ne ces ib tag hmo ces Koob tus poj niam no cia li muab Koob ntxias mus rau hauv tsev tias muaj ib qho khoom yuav muab rau Koob no ces Koob xav hais tias yog khoom plig no. Tiag tiag Koob twb yeej tsis kam mus, los nws tsis tseev nws kom mus Koob thiaj mus. Qhov no Koob thiaj poob yog ib tug txiv neej los Koob cia li raug Koob tus poj niam no muab mos deev rau hauv txaj. Koob thiaj tau mus nrog nws pw ib hmo ntawd xwb. Es Koob khiav hmo ntawd los mus xwb, ces tau 12 hmo tom qab ces Koob tsis mus tham nws li lawm xwb. Ces lawv cia li tso xov hais tias nws muaj Koob me nyuam li no. Yog Koob tsis yuav nws ces txiv ntxawm cab nws coj tuaj tua rau hauv txiv hlob tsev. Es lawv ua npaum no rau Koob. Qhov Koob tau yuav Koob tus poj niam no ces qhov teeb meem yog qhov no, vim yeej hais meej meej hais tias muaj Koob me nyuam. Yog Koob tsis yuav ces txiv ntxawm cab coj tuaj tua rau hauv lawv xwb ntag, kom lawv dab qhuas qaug zaum no. Es Koob tsis xav ua kom muaj kev dub muag nrog rau cov kwv tij no thiab. Qhov no thiaj yog ib qho Koob tsis muaj lwm txoj hau kev lawm. Koob yuav poj niam zaum no, Koob yeej chim quaj qaws, Koob yeej tu siab quaj qaws rau niam thiab txiv nkawd tim nkawd xwb. Mas qhov Koob tau Koob tus poj niam no ceev npaum no mas Koob twb tsis paub tias ua lub tswv yim no ne, ua yog dab laug lub pom, los yog dab laug tus tub Xab lub pom, los yog niam lub. Vim niam xa nkawd mus rau dab laug, niam yeej txwv nplua tsis pub nkawd mus poob rau kwv tij zos. Ces nkawd mus zaum ntawd ces nkawd yeej mus poob rau dab laug zos mus nyob tim dab laug nyob ntag. Lawv mus rau kuaj thaum cov teeb meem no muaj na, ces cov kwv tij lawv mam li paub tias ob txiv tub mus nyob tid ne, lawv thiaj mam tuaj tos nkawd mus rau tid ces txawm hais tias lawv tso xov tuaj tias muaj Koob me nyuam lawm no xwb. Thaum zoo li no ces Koob ua tsis tau li cas lawm. Koob tsis kam yuav, Koob tias Koob mus kho los txiv ntxawm lawv tsis kam. Lawv hais tias yog mus kho tag los lawv tau nyiaj kho los lawv yeej coj tuaj tua rau lawv tsev, ces yog tsis pub tuaj nias lawv xwm kab ces kom yuav xwb. Lawv ua npaum no ne, es Koob yuav Koob tus poj niam no es Koob thiaj yuav quaj qw los mas. Qhov Koob tsis tau dua no, nws tsis yog tim Koob, yuav tim Koob niam Koob txiv. Tiam sis zaum no Koob rov qab los txog, Koob rov qab mus nplij Cua mus ntxias Cua, Cua tig loo chim, ces Cua paub tias nws mus yuav poj niam lawm. Ces Cua tig loo chim no ces Cua tig loo cem nws tuaj ces Cua tig loo tsis kam yuav nws, tsis kam los ua nws niam yau li no thiab mas nws thiaj yuav tsis tau Cua thiab. Txawm nws muaj niam loj lawm los nws tuaj yeem yuav Cua mus ua niam yau li no los Cua tsis kam. Ces Cua yeej hais tias yog muaj ib hnub twg nws nrauj tau nws tus poj niam no tawm hauv nws lub neej, ces tsuas muaj hnub ntawd xwb Cua thiaj kam los nyob hauv nws lub neej no thiab ne. Es Cua no los Cua ua npaum no rau nws thiab, mas tsis yog tias nws tsis kam yuav Cua, nws kam. Tiam sis tsam no ne ces Cua poob yog tus tsis kam yuav nws, es nws tsis pom qab yuav ua li cas li lawm ne. Ces tsam no ces Koob muab cov lus no coj mus teb tag na, ces cov kwv tij no thiaj muab nkawd ob txiv tub laij rov qab los tsev. Lawv thiaj tau rov qab los mus muab tag nrho ntawm Koob cov lus nws hais tag nrho na. Ces lawv thiaj tso kiag ib xo rov qab mus rau Cua lawv cov kwv tij hais tias teeb meem mus los li cas lawv yog kwv yog tij lawv taug tau lawm. Txhua txhua lo lus ntawm lawv cov ua niam ua txiv tuaj mus cev rau lawv ces txhua txhua lo lus no yeej muaj tseeb. Tiam sis muaj ib lo kom lawv paub na, uas hais tias Koob yeej yuav tus niam loj no lawm tiag, tiam sis tsis tau txhais hais tias Koob tsis hlub Cua, tsis tau txhais tias Koob tsis kam yuav Cua. Tiam sis vim tib qho Koob yuav tus niam loj no xwb ces tsam no ces Cua tig loo cem Koob, tig loo tsis kam yuav Koob, Cua tig loo tsis nyoo los mus ua tus niam yau. Ces qhov no thiaj yog qhov Koob yuav tsis tau xwb. Es yog lawv tsis zoo siab li cas los lawv yuav kom Koob yuav xwb. Ces lawv txhob yuam Koob, tiam sis lawv yuav tau yuam kom tau lawv tus ntxhais Cua no. Yog Cua kam hnub twg hmo twg ces Koob tuaj mus coj xwb ntag. Ces tsam no ces cov kwv tij nrad los lawv muab cov lus no tuaj mus lawm thiab. Ces ua nyuaj heev thiab lauj, Cua cov niag teeb meem no. Ces cov kwv tij no ces thaum lawv tau cov lus nrad thiab ces lawv thiaj paub kiag qhov tias yog li ces qhov Cua mus nyob tsis tau hauv Koob lub neej ces qhov no mas nws ho tsis yog tim Koob lawm tiam sis yuav tiv ces tim Cua lawm vim Cua tsis nyoo mus ua niam yau no na. Ces cov kwv tij ces lawv thiaj sab laj tias tag kis tso lawv yuav mus nrog ob tug niam tub no tham pem tsev, es lawv yuav mus qhau kom tau Cua es Cua cia li nias siab kom tau mus yuav Koob kom Cua muaj chaw mus yug tus me nyuam no. Es yog Cua mus yug tau tus me nyuam no lawm, es yog txog hnub ntawd Cua yeej tseem chim rau Koob los yuav nrauj hnub ntawd mam nrauj, Cua tus me nyuam thiaj tsis tau npe tias yog me nyuam tsaub. Ces cov kwv tij no ces lawv tham ces lawv yeej npav tias lawv tuaj qhau Cua rau lo lus no lawm tiag no na. Es nyob rau zaj no ces kuv muab tham coj los nrhiav qhov no nej tsoom phooj ywg, es kuv mam nrhiav sij hawm los tham rau cov txuas ntxiv tom ntej no thiab. Peb mam sib ntsib dua na.